urwo rwego warushizeho aba afise intumbero yiwe, mugabo natwe tukajya tugira amakenga, abandi bose bakagira amakenga. Kurushaho rwamaze kujaho, babona hari urutwara, hariho amategeko. Muri icyo gihe kubisubiza inyuma rero niyumvira yuko bitoroshe, mugabo burya ikibi ni ukutamenya ikintu kiriko kiraba. Nk'ubu twese turabizi, kirya gihe burya iyo nza guceceka simvuge yuko ariko aba foromasi ikiri babondetse, nababwiye yuko ibara ryari kugwa, naho ryaguye mugabo ntiryaguye uko ryategerezwa kugwa. Rero kuri ibyo bintu byamaze kumenyekana, nababwiye mbona ikintu kidabivuze ati hagati y'urwo rwego rw'igisirikare n'urwo rugiye kubaho hazoba ingorane, hazoba kwinubana. Jewe ikindi mbona murabona twimirije burya imbere si heza, umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri n'indwi, urabona intwaro Ndayishimiye zoba iheza, zoba aryasuye kwitoza ubugira kabiri. Aho rero urazi ko akunda kuhagwaniraho rwose. Hanyuma kandi hajya nta mugenzi ahaba, umwe wese ariraba. Nicyo gituma ngira nti kurya ikintu kitarivuze, abo bariko barashiraho izo zindi nzego bo babona icyo bizobamarira. Rero nkagira nti ni ukuri abarundi ntibabandanye bakanure bavuze induru, kuko urazi urwego rw'imbonakure yuko nasiyo zinihari, yuko bari bamaze kwemeza ko ari inimirise, ntibirahava. None iyo mirise noneho bagiye kuyikomeza ibandanye n'amategeko. Ariko rero nkagira nti abarundi si abana, reka turabe iyo bijoja, ariko ntitujya mu mukondoza zose.